Kulumba kita kotai busong norong bagai ang hai video tu ifeka norong video no nainai bagai satok di tei video no skip tak hai di norong bagai belekino nakuk mani tei belekino important video tu ifeka norong puilano ani video ni title hake ba video ni thumbnail no kun norong sawiman makhina nge faidi tini kisisa norong bai o video bising di share khalanai tei kasa kani norong bai o video bising tei kok salai nge norong nai tong di paithak jora o video no chayawai ang tini norong bagai o video tui faimen hingke omase lai thangnai 25 December Christmas ni salo Bangladesh tongnai Chini Tiprasa bosongno khristan nei aroni thlusarok 17 nukhung sokcha urikha oma belaikino khakamo tei belaikino khabayu naidi Chini Tiprasarok jekono jaga tongbo tongthai thekena kwrui tei santi kwrui tei suki kwrui tahotei buso omoni bagino Chini habu bagra bo sawi tongo Chini Tiprasa dofarongno norok thansang baidi tei kok baksa ang baidi ni botini sawi tongo haifano baksa Chini bosoni bisingo haikaba Chini borok bisingo tau phano o samarokno sung accept khlaya tei khonalaya kok manilaya jani musung tui janglai tongo thulai tongko tagbo sisa layakho tagbo muktu thalai tongo Chini Tiprasarok amsake satok jagai tongmani amsake nor jagai tongmani amsake buini tolao kasuk jagai tongmani phiaba Chini borok tagbo muktu thangsak tabo bo wansulaya obno tui tabo naharinaya obno wansugui sung saimano Chini borok bisingo jani hamna simina layo jani sana simina layo jani jogoi thana simina layo kaisani dosano haikeba kaisani birman no tei kaisani bipodno sung obno sol khane naya tei obno sung mentis khane naya oboni bagino Chini jagao Chini Tiprasarok phan krui phan maya tini buini dofa bai satok jagai tongo buini dofa bai kasuk jagai tongo buini dofa bai no jagai tongo tani hinba sungsi tini thansang lai mayaku kok baksa nglasi mayaku nang si tini kok banglai tongo nang si tini seklai tongku nang si tini rangno hamjagai salbrum no mane nijini yakung yak bai sanani bagai bansinani bagai samung mangsi khlai tongo hingke Chini Tiprasarok satok jagai tongo ba satok jagai no ma thangsinai hingka haini bagino Chini bobagra bo sawo Chini joto Tiprasarok no norok thansang di kok baksang di tei joto bai joto norok kothalai di yapri baksang di sai tongo phiaba Chini borok okorok no khona naya okorok no accept khaya okorok no khunjo daya tei bukhawo chuya tahotei buso haini bagino Chini yaphawo phan krui Chini yaphawo da krui ruwa krui oma haingei tongo tahotei buso oboni bagino sungsi tini kereng bung lai tongkha sungsi tini wala lai tongkha sungsi tini mane jatra pon lai tongke bahikele alka dofarok chungno nugui kiri naiba tebo se Chini bisingo borok turuk kai hamnani borok bolam do tumai tahotei buso norok saimana Bangladesh ni salbrum no tibrawa habui tongo phai tongo nok tangi tongo ha nadi Chini borok thujak Chini borok wansuya Chini borok abno nahari naya aboni bagino angno paithogo bidun bismi sanam sungo tahotei buso koroksa Chini dofabo birman man tohanke sung bonobo man nahanai tani hinke bobo Chini thui koroksa bo dokuman tongkha sung bonobo manai tahotei buso ang simi sai thangano ang simi sugui thangano ang simi toroi thangano ang simi logoi thangano omai hinei Chini bosoko tabugo omai ke jotono wansulai tohanke jotono omai ke bukhawo chulai tohanke phiaba ang dongno sanam sungo Chini Tiprasa bosong hinei Chini Tiprasa dofa hinei tei jefrufano sungte kusugo kaimangla je satok jangnai bo satok jagai jongnai je masa emani yang tongnai bo masa emani yang no matong sinai je birman man tongnai bo birman mani no matong sinai tahotei buso tamni hinba Chini bisingo sung joto thansa kreni bagai kaisa sung subala yangman bagai kaisa bai kaisa no sung hamjaklai ma krei ngino kaisa Chini bosongo dukhumani matong sinai tei birman mani no matong sinai tahotei buso awon bagino faidi kaisa ni birman no kaisa ni dukhuman tongano kaisa ni chugyang tongmano sung pal kai sung obno kaham khlaieno omose Chini naharmung omose Chini Tiprasa dofani tomung omose Chini Tiprasani culture tahotei buso oboni bagino sung jotono khasina nangnai sung jotono baslani nangnai tahotei buso tini ni video amsung nang sinai
katal video norok bai haino hai malai finai jotono no khulumbai kha.